turiki Oliverchaq haykapi tukun waka estudiontapas ay taksa warmachakunapa waqtan paylla machu machu kasqa hayninpi chay reunionman riti uy Parwa. Imata huk ratollapi kimsa watanta repetichinaspa machu machu runayni pay rikuchkan namanpas escuelamanpas. Antes kunan wata sexto ñam kachkariki. Luegochik tukunqa imay wakanpas. Pues quinto gradopi riki kimsa wata qipakuy. Chaynaya payqa mana halay estudiayta anakuchkanchu kunan imayna kachkan escuelan rispayki tapunmaq karqa notallanta. Tapunaq riki. Kunanmi examen niwara ñuqa tutapata chay secretaria luykuchik estudiariki luykuchiki. Ya, nawa maypi estudionchis tutakamata jugakuchkara trompowan chay dañuchkas chay piqlichapi jugakuchkara chaymanta. Haqcha kara chay para Chay chapa takaruspanmi kayna tiyakuchkara. Kuchuchipi. Ah, chaypi cuidakuchkara. Yanqachik mana estudianchik mana estudiay nirani ninaptinpas manam kasukunchu. Ay, para qammi maman ranti kanki riki. Mana ñuqapa ñuqa tiempo katinmi a veces ñuqa qawarinchi riki ima ruwasqanta riki. Qammi qaqchanayki parawa. Manam kasukunchu manam unakuni hinaspa hinacha jugakun tutakama yaqa 2 de la noche chayta puñurun mana kasukuptin qhawaruniña. Maqtata uy. Ñuqaqa mana maqariyta atinchu a veces riki yachaykina riki. Payqa umachanwanmi malchariki hinata riki. Chay astawan mana imata niti payqa aprovechakuña riki qanra maqta. Chay imaynay kanqapas kunan maypin chay kachkan rikuchiki. Chaqa sukawan hapichkan. Tukuspara hamukuchkaspayqa. Maqtata ay. Torotam takarun. Ay, papá. Oliver. Ay, papá. Buenos días. Buenos días, papá. Kuskus puñukuranchik. Mana rimayku tusuy. Yanqachus. O sea, challambi, aquí subarraki. Mayta richkanki? Ama, kunan lusiniki escuelaman risqaymanta. Chayta mana chispi estudiachkarankichu. Ina inaspayki Estudiachkani, hermano. Ya, llullakuchkanki. No, kunanqa Kunan examenika? Nispa chay kusisqachkani estudiar. Estudiaranchik luego. Estudiaran pa. Chiqapta. Chiqapta pa. Llullakuq piqlipi tuwakuchkaranki trompondipi. Chay ratolla, ña chayta estudiaran. Chay imachatayki ina tiyaspayki chapataqa takaspayki pukllakuchkara maypi estudiaranki llullakuchkanki. Oye, Oliver. Luego chiki estudiaranki ñuqaqa manam chisiqa imatapas ruwachiraykichu examennin paqarin niwaptiki. Chaymi qantapas uyparwa sumaqmi encargarayki ma. Yanqata yanqata uy kayta uyariykuway Oliver. Sichu qan mana allin notata aparamanki. Te olvidas que soy tu padre. Ya, pa ñuqaqa aprobasaqmi. Ñuqa 20ta qurqukamos kunan. Ya, a ver, qhawasunchik 20ta hurqukampi. Ni ña estudiar. Qhawasunchik. 20ta hurqukamos. Yapa tardearusani escuela rinaykacha. Aparamuwatikita chikma. Aparamuwatikita mana allin notata. Nichikayki ma. Yapa ñuqaqa aprobamusaq. Kay hermanayki hinaskuwaq. Hermanaykiqa apamuq alli allin notata. Libretantapas azul challata. Han huk aparamunki libretata pukallata hinaspa niwanki papaya profesoraypa lapi azul lapicerom tukurusa chaymi pukawanña rurapama. Nispaykiqa man qanra maqta. Manampa, es que a veces extrañanimi compañero chaykunata chay más wata quedakuyta munarani escuela. Yat imawan qanqa llullakuwaranki profesoraypa lapicero azulnin tukurusa chaymi pukawanña rurapamuwan libretata nispa apamuwaranki hukpipas. Yapa ñuqa kunan aprobamusaqña pa. Yanqachkari gastachirayki. Último watallañami ña. Watan watan gastachichki yanqa. Oy, chay hatun espejo rantimusaypi qhawakuy. Ha, kachkan barbayuqñam kachkanki. Oy, ñuqa ñuqa hina machuna kachkankipas, sectollapiraq kunan kachkanki. Estudiaranki aw? Nispa pa, ñuqa estudiachkanimi. Ñuqa niwachkan tutakama pukllaku nispa. Ma, ñuqa rato pukllakani papa. Chiqapta estudiaranki? Nispa pa. Ima tiyachiramqa a ver. A veces tapuykuwaychik. Tapuy, tapuy, qan yachanki. Ñuqa yachanichu. A ver, el caballo blanco de Sucre, ¿qué color ha sido? Eso es facilito, pe, papayuquito. A ver, contestaway, imachi papay. Ah, facilitas, ve. Hermana, te doy otra oportunidad, otra preguntita. Es pa niñitos. Pero contestawayraq imata, mana contestawasqa. ¿Sí o no, papá? Facilito, ¿sí o no? Ñuqa maqta, ñuqa yachani, ñuqa maqta. Contestay, hermanaykita contestay. Chaynami. Color negro, pues, caballo, costo. ¡Ah! ¡Ah! Uy. Papá, ma, pues, Color blanco, nisqankita. Nantaña rantipuy, kuchita, asnutaña, hinatin chayta michichun. Oye, chiqapta. Tiempotaña perdimuchkan. Oye, Parwa, chiqapta. Chay asnukutam rantiramusaq kuchita achkata chayta michichun kay yacha blanco nisqankita qampas. Ya, papá. Mana ñuqa estudiayuqllapas uyarimuchkani. Papá, ñuqa profesormi kasaq. Profesor? Nis, nis, hermano, ñuqa warmaykunapas yachachisaqmi, hermano. Chiqaptataq kay churillay karun profesor, profesor. Nis, profesor ñuqas, papá. Kay qhari profesor karun, mana kay ni yachachkanpas ni tapusqapas. Na, yachachkani, hermano, chay hukchallami hina pantasarachun. Ya. A ver, rimarichun, a ver, imaynatas notan sakan. Uyarikuy. Yapachaykusayki. Sichum hamuranki iskay ruyruwan chay iskay buybuwan notaykita. Te olvidas que soy tu padre, niraykiñam ñaqa. Te olvidas. Mana, papá, ñuqa hurqumusaq. Iskay rato, 20ta ñuqa hurqumusaq. 20ta? Ah, 20 ñuqa hurqumusaq. Eso qhari, anchina. Vamos a ver. Apiste, apiste, 20ta ñuqa namus, hermano. Apiste, A ver. Apiste. A ver, hawasunchik. Ya, papá, risaq ya. Ya, hermano. Ya, corre, corre. Apamunki 20ta nisqanki ma. Apamus 20ta, papá. Ay, maqtayqa, llumpa, llumpa, uy, 11 años ya esos kachkan, chaynañami kan primaria. Chaynañami kan. Ya, manam estudiarachu haya, sakakaramun iskay huevota. Luego kunan maqtat uy, luego chik estudiar, yanqachik luego tapusaykita atinchu. Haykapas tukunqaqa 11 añosña. Ay, kapichikuwaq riki machu kunqa, a ver, kunan 11 años ñuqa riki ñam tukuraniña riki primariaytaqa, pay haykap tukukun hina. Haykam hayka watan primaria tukunki? Suqta Ñuqa riki 11 tukurani riki primariaytaqa. Ah, cierto, nis. Chay suqta watallami estudianku riki imataqa primariataqa. Nis, payqa Payqa 11 añosña. 11 años y colegiotaqa imaytaq tukukun riki machuyanqapaq kachik estudiasqanpi. Chacha, chacha, allqukunapas kaypitan suchi. Kachunakus karqa. Ay, suchi. Machullaña allqunchikpas. Machullaña chakintaraq kachachin. Waqtaqa napas pikipas narqachik wanturunqachik waqta. Ah, chupamantara aysachkan. Waqkuna pero anillachakun tuta. Allintaraq animalkunatapas cuidan. Ay, ¿cómo? Manarachu papakuna. Ahora wasiman. Allqu ima kacharamun. Ay, Estudiani, ¿verdad? Oliver. Señor Santos, buenas tardes. Señora Parra, buenas tardes. Ima, ¿qué? Kuna chala, hay que subir. Anda, may, utay. No, mana. Ya ves, yo manera. Ya, Ay, pues. Kay buybukunata sakikaram. No, papá, no. Chaychu. Ah, papá, papá. Oy, kuna chala. Chaychu, señor Santos, nirqanki manaraq. No, papá. Riqsikusparaq. Papá, yarikuna, mana, ñuqa, ñuqa, examenqa, no. Compañera copiakurura. Copiarachani compañera tinmi. ¿Ah? Tin profesora, porque se echa copiar nispa. Wak suraraman chaynata. Llullakuyta yachanchik. Chiqaptam, papá. Chiqapta? Chiqaptam, papá. ¿Ah? Chiqaptam, papá. Chiqaptam. Waqta chikuti. Kunachallanmi subaykusayki riki. Ah, papá, ya. Ñuqataqa niwaranki estudiarani nispa. Yatin ñuqaqa kay 11 añosña manaña tukuriq primariata qanqa. Bueno, papá, profesora, culpa. Profesorapachu? Nis profesora, chay, papá, wak notaqa mana 20 challachu, 30 kachkan, papá. 30 su? Nis. Imanaspa 30 su? No, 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 llullanta responderani. Cruzat. Ma, imata allintachu ruwasqa? Chay, Chay sutilla mana liy yachaqllapas 0 0 kakuch qalachan. Pero chay, papá, chay compañera copiachisqanmanta wak profesor wakna churaramuwan. Chiqnisunkichik profesora? Imachaq, papá, chay churaramuwan, chay ñuqa culpachu, profesorapam chay culpan, papá, ñuqa. Ñuqa estudiaranimi, papá. Ya, mam, estudiaranki llaqta. Chikuti ipa. Kay maqtaqa manam entendinchu, oy, yanqata oy. Ya, qullqita gastanki kay kuchita, asnata rantiputiki mikichu. No, ñuqa culpachu, papá. Papá, papá. Ah, papá. Kunanmi kunan. Mana estudiasqanmanta. Mana señora nisparan.